Tov zorqv yietv zungv gorx-youz dorh muoz. Mbuo maaih faan waac mienh camv, haaix hnoi mbuo yaac tiuv duqv. Hnangv naaic yie tov doqc Ging-Sou. I apologize. Tov zuiz diqv dien. Yie tov doqc Ging-Sou, Da'yietv Saa^mu^en Sou 30 zaang da'1 yiemc. Chapter 30, verse 1. If you found it, I'll read. Se gorngv lorz duqv buatc liuz, yie tov doqc. 사무엘상 30장 1절입니다. Da'yietv Saa^mu^en Sou 30 zaang da'1 yiemc. 다윗과 그의 사람들이 제3일에 시글락에 이를 때에 아말렉 사람들이 이미 남방과 시글락을 침노하였는데 Nqa'haav taux da'faam hnoi, Ndaawitv caux jienv ninh nyei mienh daaih taux Sikv^lakv Zingh. Aa^maa^lekv Mienh zungv daaih lov Negekv yaac lov Sikv^lakv mi'aqv. Ninh mbuo mborqv hingh Sikv^lakv yaac longc douz buoqv qui nzengc. Ninh mbuo zorqv yiem wuov norm mungv nyei yietc zungv m'sieqv dorn, liemh fu'jueiv caux domh mienh, maiv maaih daic haaix dauh yaac zorqv ninh mbuo dorh mingh, dorh jienv mingh nzengc. Wuov zanc Ndaawitv caux jienv ninh nyei mienh daaih taux Sikv^lakv Zingh, ziouc buatc wuov norm zingh zuqc douz buov nzengc. Ninh mbuo nyei auv caux dorn-sieqv zuqc Aa^maa^lekv Mienh dorh mingh nzengc. Ndaawitv caux ninh nyei baeqc fingx nyiemv qiex mbui haic. Ninh mbuo nyiemv gau liemh maiv maaih qaqv. Ndaawitv nyei i dauh auv se Ye^li^en Mienh, Aa^hi^no^am caux Katc^men Mienh, Naa^mbaan nyei auv-guaav mbuox heuc Aa^mbi^gaa^in yaac zuqc zorqv dorh jienv mingh mi'aqv. Ndaawitv kuonx hnyouv camv haic weic zuqc baeqc fingx gorngv oix longc la'bieiv zong daic ninh aqv. Yietc zungv baeqc fingx weic ganh nyei dorn-sieqv nzauh kouv haic. Mv baac Ndaawitv kaux Ziouv, ninh nyei Tin-Hungh, duqv qaqv faaux daaih. Ndaawitv gorngv mbuox Aa^hi^me^lekv nyei dorn, Aa^mbi^yaa^taa sai mienh, Tov meih dorh efotv daaih bun yie. Aa^mbi^yaa^taa ziouc dorh daaih bun Ndaawitv. Ndaawitv naaic Ziouv, Yie horpc zuqc mingh zunc naaiv guanh baeng, za'baeng nyei fai? Yie mbuo haih zunc duqv zaaic ninh mbuo nyei fai? Tin-Hungh dau ninh, Gunv mingh zunc maah! Meih ndongc haaix zungv zunc duqv zaaic, ninh mbuo yaac tengx duqv meih nyei mienh. Ndaawitv ziouc caux jienv ninh nyei 600 dauh mienh zunc jienv Aa^maa^lekv Mienh mingh. Ninh mbuo daaih taux Mbe^so^ndoqv, nqa'haav laai wuov deix baeng ziouc dingh jienv wuov. Mv baac Ndaawitv ganh caux 400 dauh mienh zunc jienv Aa^maa^lekv Mienh mingh. Maaih 200 dauh mienh mau haic, jiex maiv duqv Mbe^so^ndoqv, ziouc dingh jienv wuov. Ninh mbuo buangh zuqc dauh E^yipv Mienh yiem wuov ndau-njang, ziouc dorh ninh daaih buangh Ndaawitv. Ninh mbuo bun njuov ninh nyanc, bun wuom ninh hopv, bun kuaaiv ngongh nyorx biouv nyei njuov ninh nyanc, caux i ndunh a'ngunc biouv nqaai. Ninh nyanc liuz ziouc henv jiez daaih, weic zuqc ninh maiv duqv nyanc hnaangx, maiv duqv hopv wuom duqv buo hnoi buo muonz aqv. Ndaawitv naaic ninh, Meih yiem meih haaix dauh nyei mienh, yiem haaix ndau daaih? Ninh dau, Yie E^yipv Mienh, zoux Aa^maa^lekv Mienh nyei nouh, dongh buo hnoi jiex daaih naaiv yie maiv longx, yie nyei ziouv guangc jienv yie mingh mi'aqv. Yie mbuo daaih lov Ke^le^titv Mienh nyei Negekv yaac lov Yu^ndaa Deic caux Kaalepv nyei deic nyei Negekv. Yie mbuo longc douz buov nzengc Sikv^lakv Zingh. Ndaawitv naaic ninh, Meih dorh yie mbuo njiec taux wuov guanh baeng nyei fai? Ninh dau, Meih oix zuqc ziangv jienv Tin-Hungh laengz waac gorngv meih maiv daix yie, yaac maiv zorqv yie jiu bun yie nyei ziouv. Yie ziouc dorh meih mingh taux wuov guanh baeng. 그가 온 땅의 편만하여 블레셋 사람의 땅과 유다 땅에서 크게 탈취하였음을 인하여 먹고 마시며 춤추는지라. Ninh dorh Ndaawitv mbuo njiec taux wuov, mangc maah, buangh wuov deix mienh yiem buangv nzengc wuov buoqv ndau. Ninh mbuo nyanc yaac hopv yaac cangx heix weic zuqc ninh mbuo lov Fi^li^saa^die Mienh deic-bung caux Yu^ndaa Deic-Bung nyei nyanc hopv camv haic. Yiem da'nyeic ndorm lungh mbeux mbeux njang nyei ziangh hoc Ndaawitv daix jienv Aa^maa^lekv Mienh mingh taux lungh maanz-hmuangx, maiv maaih haaix dauh duqv singx maengc. Cuotv liuz 400 dauh mienh lunx mienh geh jienv lorh tor biaux. Aa^maa^lekv Mienh luv mingh nyei yietc zungv ga'naaiv Ndaawitv zorqv nzuonx nzengc daaih liemh ninh nyei i dauh auv. 무리의 자녀들이나 빼앗겼던 그 대소를 물론 아무것도 잃은 것이 없이 다윗 도로 Ninh maiv caa yietc nyungc, maiv gunv ga'naaiv muonc fai ga'naaiv cou fai ga'naaiv muonc, dorn fai sieqv, dongh ninh mbuo caangv mingh nyei ga'naaiv fai lov dorh mingh nyei ga'naaiv Ndaawitv zorqv nzuonx nzengc. Ndaawitv aengx zorqv Aa^maa^lekv Mienh nyei yietc zungv ngongh guanh yungh guanh nyei mienh ziouc zunc jienv yietc zungv saeng-kuv guanh nyei wuov ndaangc maengx, yaac gorngv, Naaiv se Ndaawitv caangv duqv daaih nyei buonc. Yie tov doqc nzengc mbuox naaiv. 어제까지 그 저희들은 수양회를 했습니다. Up until last night, we had the summer camp. Taux a'hnoi yie mbuo nor koi ceix sienx fim wuic. And prior to the camp, I went to the Philippines for a witnessing trip. Weic zuqc daauh norm leiz-baaix wuov yie koi ceix sienx fim wuic, yie mv duqv gapv zunv koi wuic, mv baac yie mingh taux, koi mingh taux Fi^lipv^bin, weic zuqc a'hnoi mingh taux Gangneung duqv ziangh hoc taan Ziouv nyei doz. Weic zuqc maaih ziangh hoc hnangv naaic nor, mbuo zanc-zanc nor duqv gorngv taux Ziouv Tin-Hungh nyei doz. Ging-Sou se mbuo duqv zunh cuotv se hnangv gorngv yietc diuc gouv, mv baac zien sic nor mv zeiz nor yietc nyungc. Mv baac Ziouv Tin-Hungh nor duqv fiev yiem naaic. Ging-Sou se Ziouv Tin-Hungh ganh nyei waac. Se gorngv mbuo doqc Ging-Sou mv baac mbuo buatc yietc nyungc longc jienv jiex, mbuo haih zipv duqv nyei se fiev taux lungh ndiev maanc mienh nyei hnyouv za'gengh nzueic jiex. Weic zuqc mbuo baamh mienh ziangh yiem zuiz gu'nyuoz sienx Ziouv Yesu. Mv baac yiem naaic Ging-Sou maaih camv nyungc duqv gorngv taux mbuo baamh mienh duqv jiex mingh. Yietc nyungc longc jienv jiex, mv baac Ziouv Yesu ding daaih yiem wuov ziepc nzaangc jaax nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz. 내 죄가 씻어지는 그 죄 사함 받는 그 과정이 참 많이 중요해요. Yiem mbuo duqv dongh hnyouv caux Ziouv Yesu nyei nziaamv yiem wuov ziepc nzaangc jaax duqv nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz. Naaiv deix ziangh, naaiv deix maengc za'gengh longc jienv mbuo baamh mienh. Ziouv bun leiz-latc mbuo baamh mienh nyei duqv gorngv mbuo ei jienv leiz-latc, mv baac baamh mienh laengz caux Ziouv ei leiz-latc, mv baac maiv haaix dauh ei jienv leiz-latc zoux duqv. Maiv maaih haaix dauh ei jienv leiz-latc zoux nor duqv fuqv. Weic hnangv naaic mbuo baamh mienh cingx daaih zuqc zioux zuqc mietc. Ziouv Tin-Hungh zien-zien nor mangc koi diuh jauv bun mbuo, bun Ziouv Yesu daaih taux, bun mbuo nor zipv duqv Ziouv Yesu guangc ninh mbuo nyei zuiz. Naaiv se yietc nyungc hnangv yietc dauh fu'jueiv 3 hnyangx mv baac yaac hungh hec bieqc hnyouv. Mv baac baamh mienh nor orqv lingc dorh mbuo, mv gunv gorngv mingh jiu-baang mv baac Ziouv Yesu ding daic nziaamv liouc cuotv nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz, mv baac mbuo corc yiem naaic gu'nyuoz corc maaih zuiz. Weic hnangv naaic, naaiv deix sic zoux bun mbuo maiv mengh baeqc. Maaih mienh camv gorngv taux mbuo yietc nyungc mbuo sienx naaiv ndau wuov za'gengh nor ganh nyungc haic, weic zuqc mbuo duqv guangc zuiz weic Ziouv Yesu nyei nziaamv. Weic zuqc taux 19 hnyangx yie se yietc dauh zuiz-mienh maaih zuiz camv, mv baac yie nor baamz zuiz camv haic. Weic nyungc, weic hnangv naaic, weic zuqc yie fu'jueiv faix nyei ziangh hoc yie mbuo za'gengh jomc kouv, weic zuqc yie mbuo guoqv nor maaih mborqv domh jaax, weic zuqc yie mbuo nyei horqc dorngh nor maaih wuov deix maiv maaih die maa nyei mienh. Yietc norm mungv gu'nyuoz naaic ninh mbuo ceix fu'jueiv nyei huingx, ndortv naanc fu'jueiv nyei huingx. Weic zuqc yie mbuo nor yaac maaih die maaih maa, weic zuqc yie mbuo nyei maengc za'gengh nor kouv haic. Jomc 1950 wuov hnyangx yie mbuo maaih mborqv domh jaax yiem baqv bung fai namx bung, weic zuqc yie mbuo nyei guoqv nor za'gengh hmuangx. Dongh naaic kungx hnamv taux hnangv haaix nor ndau wuov yietc liuz yiem duqv. 1951 yie nyei maa guei seix, yie nyei gorx mingh zoux baeng. Yie nyei die yiem biauv mv baac zuqc nzauh taux liuc leiz taux deix gong mingh mborqv domh jaax. Weic zuqc yiem naaic yietc hlaax i hlaax, yie nyei maa die gorx mv maaih yiem biauv. Weic nyungc, naaiv nyungc naaiv mv zeiz kungx yiem yie mbuo biauv nyuoz mienh cuotv hnangv. Yie nyei dorc 15 hnyangx, yie nor 13 hnyangx, yie nor 8 hnyangx, yie nyei muoc nor 5 hnyangx, weic zuqc yie nor za'gengh ngorc duqv kouv haic. Weic zuqc dongh deix ziangh hoc nor za'gengh nor diev ngorc. Weic zuqc dongh deix ziangh hoc zoux bun guoqv zaangc nor aengx butv zoih camv jienv faaux. Weic zuqc norm ziangh nor yie mbuo mv hnamv haaix nyungc, kungx hnamv taux oix zuqc nor nyapv jienv ga'sie ziangh. Weic zuqc oix bun fu'jueiv nyanc duqv beuv. Naaiv se yietc nyungc yietc zungv banh mbuo mienh nor hnamv nyei jauv. Weic zuqc yiem yie nyei gu'nguaaz-fun maaih sieqv-fun dorn-fun, ninh mbuo dingc mv dongh sou, ninh mbuo yiem Meiv Guoqv nzuonx daaih caux yie mbuo yiem. Weic zuqc yie nyei fun nor hlang taux yietc nziqc, nziqc betv nziqc juov. Yie nyei sieqv-fun nor yaac hlang. Weic zuqc nyanc camv. Weic zuqc mangc taux dongh yie mbuo yiem nor za'gengh njien-youh orn-lorqc. Mv baac maaih yietc nyungc ganh nyungc se yie nyei maa ziangh caux yie nyei auv naaic ziangh. Weic zuqc yie nyei nyaam caux yie nyei auv ziangh yaac ganh nyungc. Yie mbuo nor zanc-zanc maaih norm hnyouv hnamv. Maaih yietc nyungc hnamv se zoux bun mbuo, mbuo nyei fu'jueiv maiv zuqc ngorc. Weic zuqc ih zanc yie hnyangx-jueiv gox aqv. Yie hnamv taux mbuo 13, 14, 15 hnyangx, weic zuqc nor dongh deix ziangh hoc nor za'gengh zoux zaqc. Weic zuqc nor dongh nor coux nyanc haaix nyungc yaac duqv. Weic zuqc dongh naaic 1962 yie nor zipv duqv njoux. Zien-zien nor yietc nyungc hnangv mbeix mbeix. Maiv maaih haaix dauh haih hiuv duqv gorngv bun yie hiuv. Mv baac yie hiuv duqv yietc nyungc zien sic. Ziouv Yesu nzaaux nzengc yie nyei zuiz, yie nyei maengc yiem naaic duqv tiuv yietc. Yietc zungv jiu-baang yiem Hàn Guoqv, mv gunv ninh mbuo sienx Ziouv Yesu mv baac ninh mbuo yaac gorngv ninh mbuo se zuiz nyei mienh. Ziouv Yesu ding daaih yiem wuov ziepc nzaangc jaax daic weic mbuo baamh mienh nyei zuiz, mv baac mbuo yaac gorngv mbuo se zuiz-mienh. Eix leiz se maaih haaix nyungc nor nengc taux mbuo? Yietc nyungc za'gengh mbuoqc horngh yiem Ging-Sou, Lomaa Sou da'3 zaang 23 yiemc gorngv, weic zuqc mouz laanh mienh zungv baamz zuiz leih duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc go. Mv baac yiem mbuo mangc yiem 24 yiemc, Tin-Hungh baeqc baeqc ceix en longc Yesu Giduc zuqc mienh nzuonx, ziouc bun mienh caux Tin-Hungh horpc hnyouv daaih. Gorx-youz dorh muoc mbuo yietc nyungc zien-zien hnangv gorngv yietc nyungc mbuoqc horngh nyei sic cuotv. Maiv zeiz mbuo nor qiemx zuqc 23 yiemc, mv baac mbuo qiemx zuqc 24 yiemc. Yietc nyungc cuotv daaih nor za'gengh mbuoqc horngh se haaix nyungc? Yietc zungv jiu-baang mienh kungx hiuv taux 23 yiemc, maiv hiuv taux 24 yiemc. Naaiv se zien zeiz nyei fai? Naaiv se zien. Yietc zungv jiu-baang, hlo nyei jiu-baang, ninh mbuo yietc zungv mienh gorngv ninh mbuo se zuiz nyei mienh. Yietc nyungc yiem Ging-Sou gu'nyuoz. Tin-Hungh baeqc baeqc ceix en longc Yesu Giduc zuqc mienh nzuonx, ziouc bun mbuo caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Naaiv se maiv zeiz mbuo zoux nyei se haaix nyungc. Maiv zeiz mbuo nor jorm hnyouv, maiv zeiz mbuo nor jienh, mv zeiz mbuo nor longc mbuo nyei qaqv. Mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Naaiv se weic Yesu Giduc zuoqc mbuo nzuonx. 분명히 그리스도 예수 안에 구속으로 말미암아 하나님의 은혜를 값없이 의롭다 하심을 얻은 자 되었다고 그러는데 Yiem Ging-Sou nor duqv fiev gorngv taux Tin-Hungh baeqc baeqc ceix en longc Yesu Giduc zuoqc mienh nzuonx ziouc bun mienh caux ninh horpc hnyouv. Maaih i nyungc mienh, maaih nyungc mienh sienx yiem 23, maaih deix mienh sienx yiem 24 yiemc. 23절을 믿는 사람, 예수 십자가하고 아무 상관없고 그리스도의 피와 상관이 없는 사람. Wuov deix mienh 23 sienx yiem 23 yiemc, maiv nengx taux ziepc nzaangc jaax, maiv nengx taux Yesu nyei nziaamv. Yietc zungv mienh yiem Hàn Guoqv nor sienx Ziouv. Yie 그리스도께 내 죄를 십자가에 못 박혀 내가 의롭게 된 게 맞다. 난 죄인이 의인이다. 7 hlaax saeng-1, 예수 내 죄를 씻으셨다. Weic zuqc Yesu ding daic yiem wuov ziepc nzaangc jaax daic weic yie nyei zuiz, bun yie nor zungv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, nzaaux Ziouv nzaaux nzengc nyei zuiz. Maaih hnoi nor, yie duqv zipv fienx gorngv ninh mbuo nor gorngv yie jaav. Weic zuqc nor yie naaic ninh mbuo yietc zungv mienh nor sienx. Lomaa Sou da'3 zaang 23, dauh dauh hiuv mv baac 24 yiemc maiv maaih haaix dauh hiuv weic zuqc Saadaan torngv ninh mbuo nyei m'zing mingh. Naaiv se ganh nyungc Ging-Sou caux mbuo baamh mienh hnamv nyei jauv. Maiv zeiz mbuo nor zipv Ziouv guangc zuiz mbuo nyei zuiz hnangv. 내가 어떤 방법, 수단에 돈을 벌고 생활에 사는 것도 중요하지만 Yiem mbuo maaih ziangh hoc ziangh mbuo longc mbuo ganh nyei eix lorz nyaanh, mv baac naaiv yaac yietc nyungc longc jienv. Mv baac mbuo sienx Ziouv weic sienx fim, sienx bieqc Ziouv. Weic zuqc beiv hnangv naaiv, maaih dauh dorh muoc faan waac bun yie. Se gorngv yie gorngv Hàn Guoqv waac, dauh dorh muoc faan cuotv Aengx Guoqv nyei waac. Maaih mienh camv muangx yie nyei zunh doz waac, jiex Aengx nyei waac. Mv baac yie naaiv maaih yietc nyungc longc jienv. Mv gunv gorngv yie gorngv haaix nyungc, mv baac dorh muoc nor oix zuqc gorngv hnangv yie gorngv naaic. Se gorngv yie gorngv yie nyei zuiz nor duqv nzaaux nzengc, dorh muoc nor gorngv zuiz nor zorc zeiz maaih. Eix leiz se hnangv haaix nor? Dorh muoc cuotv mingh, cuotv mingh, dorh muoc faan naaiv mv duqv. Weic zuqc taan Ziouv nyei doz nyei mienh beiv hnangv faan waac nyei mienh. Se gorngv mbuo doqc Ging-Sou, Ziouv Tin-Hungh nor gorngv hnangv naaiv. Gorngv yie dorh muoc, Ziouv nor gorngv hnangv naaiv, Ging-Sou nor duqv fiev hnangv naaiv. Yietc zungv mienh nor doqc Ging-Sou nor gorngv eix ganh nyei eix. 10 hlaax saeng-7, 1962, yie doqc Ging-Sou nor yie hiuv duqv, doqc Ging-Sou nor yie buatc taux Ging-Sou, Ziouv Yesu nyei nziaamv nzaaux nzengc nyei zuiz nzengc hnangv baeqc hnangv sorng. Hnangv mbuo baaux nzung gorngv zien njien-youh, zien njien-youh wuov hnoi Yesu nzaaux nzengc nyei hnyouv. Naaiv yaac za'gengh yietc nyungc mbuoqc horngh. Ih hnoi nor yie gorngv caux gorx-youz dorh muoc mbuo yietc zungv. Maaih mienh camv gorngv yie nor duqv nzaaux zuiz nzaaux nzengc, yie haih faaux duqv tin-dorngh. 하나님 죄사함 받는, 죄사함 받고 난 뒤에 믿음으로 사는 방법을 가르치는 거예요. Weic zuqc hnangv naaic Ziouv Tin-Hungh nor njaaux bun mbuo, nuqv bun mbuo hiuv duqv, zipv duqv Ziouv guangc liuz zuiz, oix bun mbuo ziangh weic sienx fim. Ziangh weic sienx fim Ziouv oix njaaux hnangv haaix nor, yie se mv maaih qaqv. Se gorngv Ziouv yiem caux yie, Ziouv Tin-Hungh nor tengx yie yietc zungv. Weic zuqc yie nyei dorn duqv 10 hnyangx, dongh naaic yie ziangh yiem Daegu, dongh naaic yie mingh a'nziaauc, yie naaic gaax niouv cie nyei mienh, yie naaic gaax niouv cie nyei mienh, gorngv, yiem naaiv mingh taux Daegu se mingh cie liuz mbu'ziex nyanc? O, maaih taux 1000 won. O, hnangv naaic fai? O, hnangv naaic nor za'gengh longx. O, hnangv naaic nor die nor tengx bun 200 won, maa bun 200 won, En-Sutv nor bun 200 won, Yong Gukv nor bun 200 won. O, wuov nyungc ih zanc corc ceix caa. Ih zanc nor die nor zuqc bun 250 won, maa bun 250 won, En-Sutv 250 won, Yong Gukv nor 250 won. Weic zuqc nyei dorn duqv mingh a'nziaauc nor njien-youh. O, mv duqv, ih zanc die oix zuqc ganh bun nzengc liuz. Hey, you're the one taking the taxi. Why am I paying for it? Meih mingh cie nor, caux nyungc die ganh bun nyanc. 그래도 아빠가 내야 돼요. Dorn gorngv, Still, you have to pay, Dad. Mv gunv gorngv naaiv haaix nor, wuov, Dad, because you're our dad. Die nor, wuov, yie nyei die. So I lost to my son. Weic zuqc dongh nor zanc nor yie suei nyei dorn. Okay, I'll pay the fare. Hnangv naaic nor yie ganh bun nzengc. So I paid. I mean, of course, Weic zuqc nor dongh naaic yie bun 1000 wuonh. 아들은 나하고 택시 타고 지가 택시비나 상관도 해본 적이 없고. So never once did my son Yie nyei dorn caux jienv mingh cie mv baac yie nyei dorn mv zuqc bun ninh nzunc nyanc. Weic zuqc nor caux yie mingh nyanc hnaangx ninh yaac mv zuqc bun. Weic zuqc mingh caux yie nor yie zuqc bun nyanc weic zuqc yie se zoux die nyei mienh. Weic zuqc mbuo yiem caux die. Hnangv naaic nor mbuo nor zuqc tiuv yienc mbuo nyei m'zing. Se gorngv mbuo nyei die hnangv Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc mbuo yiem caux Ziouv nor wuov nyungc yie zuqc zoux duqv haaix nyungc. Weic zuqc maaih yietc nyungc dongh janv yie zoux duqv nyei se, mv baac maaih yietc nyungc Ziouv Tin-Hungh nyei domh qaqv zoux. Hnangv naaic gorngv youz dorh muoz mbuo zipv duqv Ziouv guangc zuiz. Weic zuqc mbuo nor hoqc taux sienx fim, mbuo nyei maengc nor duqv tiuv yienc hnangv haaix. Mv gunv gorngv yie maiv maaih nyaanh, mv gunv gorngv yie maiv maaih cong-mengh, mv gunv gorngv yie maiv maaih banh zeic. Weic zuqc Ziouv Tin-Hungh nor gorngv jiex Ging-Sou, yiem Ging-Sou Matv^taai Sou 28 zaang 20 yiemc Ziouv gorngv, Yie caux meih mbuo yiem taux baamh gen nyei zeiv jiex. Weic hnangv naaic Ziouv Tin-Hungh yiem caux mbuo, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh se zoux mbuo nyei Die. Hnangv naaic, mv gunv haaix nyungc Ziouv Tin-Hungh maaih wuov nyungc mbuo nor haih longc duqv. Ziouv Tin-Hungh nyei domh qaqv maaih mbuo haih longc duqv. Mbuo haih zipv duqv caux Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv, mbuo maaih nyungc-nyungc domh qaqv. Weic zuqc yie zunh Ziouv nyei kuv fienx, weic zuqc dingh yiem, yie mingh taux Aav Gokv Ndong, weic zuqc yie dorh mingh taux, dorh gan yie mingh 40,000. Weic zuqc Ziouv Tin-Hungh bun yie yiem naaic ziangh 6 hlaax nyieqc. Yiem daauh norm leiz-baaix nor yie longc nzengc nyaanh yaac nyanc nzengc ga'naaiv. Weic zuqc daauh dangh yie maiv duqv nyanc. Weic zuqc nor yie maiv duqv nyanc haaix nyungc. Naaiv se maiv zeiz zuiz. Weic zuqc yie sienx bieqc Ziouv, yie daux gaux Ziouv Tin-Hungh nor bun yie nyanc maaih nyanc. Weic zuqc nor yie hnamv, o, wuov nyungc nor Ziouv nor guangc mbuo nyei fai? Mv baac maaih hnoi yie doqc Ging-Sou yiem Matv^taai, Maako Sou, Ziouv Yesu gorngv haaix nyungc? Yie hnamv naaiv deix mienh camv haic weic zuqc naaiv deix mienh buo hnoi ninh mbuo maiv duqv haaix nyungc nyanc. Se gorngv yie bun ninh mbuo, ninh mbuo nor maiv duqv haaix nyungc nyanc, nziex taux ndaamv-jauv ninh mbuo nor mau maiv maaih qaqv nzuonx. Weic zuqc nor yie doqc Ging-Sou naaiv, weic haaix diuc Ging-Sou nor duqv fiev naaiv deix jauv? Weic zuqc yiem yie, mv gunv gorngv yie mv maaih nyanc, mv maaih nyanc hopv. Mv baac Ziouv Tin-Hungh nor oix njaaux bun yie yietc nyungc za'eix jiex Ziouv, wuov nyungc yie ziouc maaih nyanc hopv. 6 hlaax nyieqc yie yaac maiv zoux zaqc. Zien sic nor dongh deix ziangh hoc nor ninh mbuo nor yaac jomc cungv mingh nor yaac mv tov duqv nditc piaux ninh mbuo hnaangx nyanc. Dongh naaic yie nyei fin-saeng Zang Yong Zong, weic zuqc dongh naaic yie naaic nor, yie mingh taux nor mv dauh fin-saeng nyei auv nor duqv yungz cuotv. Weic zuqc naaiv dauh fin-saeng nyei Zang Yong Zong ninh nyei die, weic zuqc nor yie mv dangv meih zunh kuv fienx, mv baac meih zuqc mueiz yie gorngv zunh kuv fienx se longx. Mv dungx mingh bieqc haaix norm ziangh hoc ninh mbuo ngam nyanc hnaangx nyei ziangh hoc. Weic zuqc nor mv gunv gorngv meih mingh taux buangh jienv ninh mbuo nyanc hnaangx, mv gunv gorngv ninh mbuo yaac mv oix meih nyanc hnaangx, mv gunv gorngv haaix dauh oix heuc meih nyanc hnaangx. Fin-saeng nor nyanc nduqc piaux hnaangx hnangv, mv baac ninh mbuo nor zunc meih cuotv korv norm laangz. Weic zuqc nor yie yiem ziangh yiem naaic 6 hlaax nyieqc, Ziouv Tin-Hungh bun yie nyanc. Ziouv Tin-Hungh nor dorh yie hnangv haaix nor, Ziouv nor njaaux bun yie hnangv naaic. Nqa'haav yie mingh taux Go Zaang, yiem naaic yaac za'gengh nor kouv. Weic zuqc daaih taux ih zanc yie nor ziangh Ziouv bun yie maaih buatc taux yietc nyungc Ziouv Tin-Hungh nor tengx yie, Ziouv Tin-Hungh bun yie nyanc, bun yie bueix. Weic zuqc nqa'haav yie mingh zoux baeng. Weic zuqc yie mingh zoux baeng nor, yie dorh taux 600,000. Dongh naaic yie nor dorh norm za'jien nyatv jienv jaang. Dongh naaic yie maaih taux 100,000 wuon. Yiem naaic gu'nyuoz zoux baeng yaac maiv duqv nyanc hlaax. Norm-norm leiz-baaix weic zuqc nor ninh mbuo nor maaih nyanc liuz yaac zuqc cuotv nyanc. Weic zuqc yie gorngv caux ninh mbuo nor, yie gorngv yie se biauv jomc nyei mienh, yie maiv duqv dorh nyanc. Yie maiv haih duqv gapv jienv meih mbuo nyanc fai hopv. Weic zuqc nor oix zuqc zorqv nzengc yie nyei nyanc hlaax. Maiv dungx cingv yie, weic zuqc taux jomc leiz-baaix wuov hnoi nor yie nor maaih gong camv. Buo hnyangx yiem naaic gu'nyuoz zoux baeng yie maiv zipv ndieqc nyanc hlaax. Daaih taux yie cuotv zoux baeng, weic zuqc nor yie hiuv duqv taux Ziouv Tin-Hungh nor dorh yie, tengx yie nor hnangv haaix nor, bun yie nyanc hnangv haaix nor. Yiem gu'nyuoz zoux baeng mv baac yietc nyungc nor za'gengh nor wuov, zoux duqv jienv haic. Weic zuqc nor yiem naaic gu'nyuoz nor juangc jienv zoux baeng maaih dauh gorx-youz, Sun Hyun Zung, weic zuqc nor gorngv, Fin-saeng baav aac, oix zuqc bun nyanc njuov. Haaix nyungc njuov nyei nyanc? Yiem gu'nyuoz zoux baeng, a'loc bun, yie a'loc maaiz njuov bun gorx meih nyanc mv zeiz? Norm ziouc yie hnamv, o, yie nyanc njuov, gorx-youz nyei njuov camv haic, weic zuqc yie maiv nyanc. Weic zuqc wuov dauh gorx-youz nor maaiz njuov bun yie, zien-zien dongh norm ziangh hoc. Dongh norm ziangh hoc Ziouv bun yie maaih njuov. Yie nor zunh kuv fienx bun wuov dauh mienh nor zipv duqv njoux. Weic zuqc naaiv nor gauh jaaix jiex njuov, jaax-zinh nyei njuov, zien-zien nor yie laengz zingh. Naaiv nor lauh dongh wuov mbuo ziux faanx. Weic zuqc wuov dauh gorx-youz gorngv, fin-saeng baav nor mingh, weic zuqc nor zoux yietc zungv gong mv baac yaac zuqc mborqv nor camv. Weic zuqc yiem yie nyei maengc Ziouv Tin-Hungh nor dorh yie, bun yie nyungc-nyungc nzoih. Weic zuqc ih zanc mv gunv gorngv mbuo buangh nyei haaix nyungc, mbuo nor zuqc zoux hnangv nor, mbuo zuqc nor zoux dongh mbuo haih zoux duqv, fai mbuo haih tengx bun, haih bangc ganh dauh zoux duqv. Wuov nyungc nor mbuo daux gaux caux Ziouv. Maiv maaih haaix dauh mienh nor sienx gorngv ndau wuov mbuo daux gaux Ziouv nor tengx. Yietc zungv mienh nor lorz baamh mienh nyei za'eix hnangv. Weic zuqc yie zoux kuv fienx nyei gong, maaih camv nyungc gong, gong hlo gong faix nor cuotv daaih. Maaih ziangh hoc yie nor yaac mv maaih nyanc hopv, yaac maaih ziangh hoc hiuv sie. Mv baac yietc nyungc hnangv naaic, weic zuqc yie maiv maaih haaix dauh gorngv caux ganh dauh gorngv yie maiv maaih nyanc fai yie maiv maaih nyanc hopv. Yie nor daux gaux caux Ziouv, gorngv waac caux Ziouv. Weic zuqc Ziouv Tin-Hungh a'hneiv taux yie hnangv haaix nor. Weic zuqc nor dongh naaic yie daux gaux Ziouv ceix fuqv bun yie a'hneiv taux naaiv deix sic. Weic zuqc Ziouv a'hneiv, Ziouv longx hnyouv jiex. Ih hnoi mbuo doqc Ging-Sou yiem naaiv Ging-Sou nyei hoc dauh se haaix nyungc? Ndaawitv nor ziangh yiem I^saa^laa^en Guoqv. Weic zuqc Saulo zanc-zanc zunc Ndaawitv nor daix. Weic hnangv naaic, Ndaawitv maiv haih ziangh yiem naaic I^saa^laa^en, cingx daaih oix zuqc biaux cuotv mingh taux Fi^li^saa^die. Weic zuqc Ndaawitv maaih auv maaih 600 dauh baeng. Weic zuqc mv deix baeng yaac maaih auv maaih dorn-jueiv. Weic zuqc Ndaawitv nor gorngv caux Fi^li^saa^die Mienh nyei hungh, Weic zuqc yie hnangv nor benx hungh yiem meih nyei guoqv nor duqv, weic zuqc bun yie maaih norm dorngx nor dingh hnangv. Weic zuqc Fi^li^saa^die Mienh nyei hungh nor gorngv liuz, ninh ziouc bun norm dorngx heuc Sikc^lakv. Weic zuqc dongh naaic maiv zeiz ceix biauv hlang, weic zuqc nor zoux norm biauv daaih dingh hnangv. Weic hnangv naaic, 600 dauh baeng caux Ndaawitv. Zien-zien nor maaih gauh camv, yaac maaih 600 dauh fu'jueiv. Mbuo funx daaih yietc biauv naaic maaih yietc dauh fu'jueiv. Maaih taux yietc hnoi mingh mborqv jaax cuotv nor, daaux nzuonx nor, daaux nzuonx taux biauv. Daaih taux Sikc^lakv Zingh nor, mangc taux, buatc taux kuv maaih sai mbueix, maiv buatc mbuo nyei dorn mbuo nyei sieqv, maiv buatc auv. Yangh-Guv aac, En-Sukv aac, auv aac, maiv buatc haaix dauh yiem haaix. Weic zuqc haaix dauh gorx-youz dorh mueiz jatv, weic zuqc yie gorngv nor zien ni. Zien-zien nor dongh deix ziangh hoc nor za'gengh nor wuov gamh nziex, weic zuqc mbuo zuqc zoux hnangv haaix nor. Oi, Ziouv aac, weic haaix diuc nor zorqv yie nyei auv? Weic haaix diuc nor dorh Yangh-Guv En-Sukv mingh? Weic haaix diuc Ziouv nor bueiv nyei biauv, Ziouv nor oix haaix nyungc? Zien-zien dongh deix ziangh hoc mbuo kungx hnamv hnangv. Ih zanc, dongh ih zanc mbuo buangh nyei se za'gengh nor zoux bun jiez gorn nor nyiemv. Gorx-youz dorh muoc mbuo hiuv duqv nyei fai, dongh mbuo kouv jiex nyei se haaix norm zoux? Dongh wuov mbuo kouv jiex mbuo nyiemv. Nyiemv, dongh wuov nyiemv jaav se mv kouv, mv baac zien nyiemv zien nor, weic zuqc yie nyiemv ziex nzunc nor, nyiemv zien nor, dongh wuov za'gengh kouv. Se gorngv gorx-youz dorh muoc mbuo maiv nyiemv, dongh wuov mbuo ndortv qaqv nzengc qaqv nor, dongh naaic jiez gorn, En-Sukv aac, Yangh-Guv aac, nyiemv hnangv naaic. Nyiemv gau, za'naaic maiv maaih qaqv nyiemv. Dongh naaic Ndaawitv, se gorngv Ndaawitv maaih sienx fim, Ndaawitv nor gorngv, zuov dangh maiv dungx nyiemv. Yie gorngv maiv dungx nyiemv, maiv dungx nyiemv aqv. Dingh. Weic zuqc mbuo maaih Ziouv. Mv gunv gorngv mbuo buangh hnangv haaix nor baac, Ziouv Tin-Hungh nor tengx bun mbuo. Zien-zien nor maaih yietc nyungc, Ziouv Tin-Hungh nor tengx bun mbuo. Mbuo nor haih duqv fuqv, maiv dungx nyiemv, maiv dungx nyiemv. Naaiv nor haih duqv fuqv. Se gorngv maaih sienx fim nor ziouc maaih norm hnyouv hnangv naaic. Yie nor buangh zuqc ziex nyungc kouv, weic zuqc yie ziangh yie maiv gaengh buangh zuqc haaix nyungc kouv nor, wuov gorngv kouv, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh tengx bun dongh kouv nyei daaux nzuonx daaih duqv fuqv. Se gorngv mbuo mangc beih zaangc, kungx mangc beih zaangc hnangv dongh deix ziangh hoc za'gengh maiv maaih qaqv. 서로 울고 울다 보니까 아까 우는 게 피곤하다 그랬지, 그죠? Weic zuqc ninh mbuo nyiemv, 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 weic zuqc ninh mbuo nor nqa'haav ndortv nzengc qaqv. Yiem naaiv maaih gorx-youz dorh muoc mbuo maaih haaix dauh nor nyiemv taux za'naaic maiv maaih qaqv nyiemv. Weic zuqc nor naaiv maaih nzunc mv maaih mienh camv nor nyiemv hnangv naaic. Weic zuqc die jiex seix nor hnangv nor se mbuo nyiemv camv jiex. Ih zanc se buangh zuqc yietc nyungc naaiv cuotv, weic zuqc yie nyei buonv-sin nor yaac zuqc hnangv naaic. Maaih ziangh hoc buangh mv deix sic nor cuotv taux yiem yie nyei maengc. 내일 모레 되면 이제 80이 되는데 좀 있으면 Njang hnoi hnangv hnoi ziangh hoc yie nor ndau wuov bieqc taux 80 hnyangx aqv. Yie ziangh 80 hnyangx yiem yie maengc gu'nyuoz, weic zuqc yie buangh camv nyungc gong. Weic zuqc yie mangc buatc taux naaiv deix sic cuotv, maiv maaih haaix nyungc Ziouv Tin-Hungh nor maiv hiuv. Ziouv Tin-Hungh tiuv yienc yietc zungv dongh mbuo buangh yiem Ziouv nyei buoz-zaangv gu'nyuoz. Setv mueiz se haaix nyungc? Setv mueiz se ninh mbuo lorz duqv auv, lorz duqv dorn. 살라 그러면은 집 짓는데 적어도 뭐 한두 달 걸리겠지, 그죠? Se gorngv ninh mbuo ziangh yiem Sikc^lakv wuov nzunc hnoi, ninh mbuo nor ceix biauv nor ndortv yietc hlaax i hlaax. 불탄 시골 더 살질 못하고 Weic hnangv naaic Ndaawitv nor maiv haih aengx yiem Sikv^lakv. Ndaawitv nor oix lorz haaix nor dorngx mingh. Ziouv aac, ih zanc yie nor zuqc mingh haaix? Wuov zanc nor Ziouv nor gorngv haaix nor gorngv caux Ndaawitv, ih zanc oix zuqc mingh taux Hepv^lon. Hepv^lon se yietc norm zingh longx jiex. Ndaawitv ziouc mingh taux Hepv^lon. Mingh taux Hepv^lon nor, ndau wuov Saulo daic, Ndaawitv nor ziouc benx hungh. Weic hnangv naaic maiv qiemx zuqc ceix biauv yiem Sikv^lakv, oix zuqc mingh taux Hepv^lon. Hnangv naaic Ziouv cingx daaih buov Sikv^lakv, weic zuqc zoux bun Ndaawitv maiv haih aengx yiem Sikv^lakv. Ziouv oix Ndaawitv suiv mingh taux Hepv^lon. Weic zuqc yiem naaic cingx daaih zuqc maaih sienx fim, oix zuqc lorz duqv Ziouv nyei en. Dongh naaic maiv maaih dorn, maiv maaih sieqv, maiv maaih auv. Dongh naaic ziangh hoc ninh mbuo nyiemv, nyiemv gau, za'naaic maiv maaih qaqv. Maiv zeiz kungx nyiemv hnangv naaic auv fai dorn-jueiv nor daaux nzuonx. Weic zuqc mbuo baamh mienh kungx ei baamh mienh nyei eix mingh. Weic hnangv naaic Ndaawitv cingx daaih nyiemv nyiemv, mv baac nzauh nzauh gauh hlo. Mv gunv gorngv hnangv haaix naaic, ndau wuov kungx zemh bieqc nzauh kouv nyei jauv. Wuov deix baeng nor gorngv, gan Ndaawitv nyei duqv gorngv ndau wuov benx hungh, ih zanc nor ndortv auv ndortv fu'jueiv, ndortv mbuo nyei hnamv nyei auv. Wuov nzunc nor ndau wuov benx hungh daaih zoux haaix nyungc? Maiv hiuv duqv ih zanc nor ndortv nzengc mbuo nyei dorn. Ih zanc nor hiuv ih zanc mbuo nyei maengc za'gengh nor kouv. Se gorngv gan Ndaawitv mingh, Ndaawitv benx hungh, wuov nzunc nor, mv deix sic nor mbuo zuqc zoux hnangv haaix nor, mbuo zuqc zoux haaix nyungc, ninh mbuo zueiz jienv nor hnamv. Weic zuqc hnamv naaiv deix jauv zoux bun ninh mbuo nor za'gengh nzauh. Weic zuqc jiez gorn ninh mbuo nor tiuv yienc, ninh mbuo mangc buatc Ndaawitv yietc dauh nanv jienv norm la'bieiv hlo nyei, weic zuqc souv jienv Ndaawitv nyei ga'hlen. Weic hnangv naaic, Ndaawitv dongh norm ziangh hoc nor, mv haih souv duqv buangh, souv duqv jienv deix sic. Weic zuqc cingx daaih gorngv zuqc dorh efotv daaih bun yie, weic zuqc maiv maaih ganh nyungc za'eix, kungx maaih nduqc nyungc cuotv Ziouv nyei nza'hmien. Ziouv Tin-Hungh njaaux bun yie camv nyungc. Zien nor yie buangh ziex nyungc dongh maaih ziex nyungc aqc jiex. Zien-zien nor yie buangh nzauh. Maaih nzunc yie buangh zuqc taux gorngv kuv fienx nziex dingc yiem naaiv aqv. Wuov nzunc nor mbuo daaih taux naaiv dingc yiem naaiv, maaih camv nzunc yie kungx hnamv hnangv naaic. Mv baac yie hnamv, kungx hnamv nduqc ganh nor hnamv, maiv maaih nyungc za'eix. Weic zuqc yie gueic njiec nor daux gaux caux Ziouv. Mv gunv gorngv haaix nzunc hnangv naaic, weic zuqc Ziouv ziouc aengx dorh yie yietc mingh yietc diuh yietc diuh jauv nzueic jiex. Weic zuqc yietc nyungc Ziouv Tin-Hungh youx taux gorx-youz dorh muoc, weic zuqc mbuo nor zien nor mbuo zipv duqv njoux. Mv baac mbuo nor zipv baamh gen nyei. Mbuo zipv duqv Ziouv Yesu guangc zuiz, nqa'haav mbuo nor zipv duqv Ziouv nyei cong-mengh, bun mbuo ziangh Ziouv nyei domh qaqv yaac maaih sienx fim kaux Ziouv. Se gorngv gorx-youz dorh muoc mbuo zipv duqv sienx fim, hoqc yiem sienx fim yiem Ziouv, wuov nyungc mbuo ziouc buatc taux mbuo yietc dauh mienh se zoux mv cuotv haaix nyungc nyei mienh. Daauh nzunc yie yiem Aa Gokv Ndong, yie zunh kuv fienx bun dorh muoc Sun Yesu zipv duqv njoux. Dongh naaic yie daux gaux yietc hnoi nor yie nor daux gaux, siec buonc baeqv nor yie daux gaux bun dauh dorh muoc, weic zuqc dauh dorh muoc nor gox yie 22 hnyangx. Zien-zien nor dauh dorh muoc nor tiuv yienc nor camv. Jiex mbuo nor maaih mienh camv yaac zipv duqv njoux, weic zuqc dauh mienh nor tiuv yienc. 10 hnyangx ndaangc dauh dorh muoc nor guei seix. 나한테 소식도 못 듣고 그래서. Yie nor yaac mv hiuv duqv dauh dorc mueic guei seix, yie mv haiz fienx. Nqa'haav yie cingx haiz gorngv ninh nyei dorn gorngv mbuox gorngv yie gorngv ninh nyei maa guei seix, weic zuqc gorngv caux ninh gorngv nor wuov, cin nyungc meih nyei maa guei seix mv gorngv mbuox yie, yie gorngv naaic weic zuqc yie zoux fin-saeng mv baac ninh nyei dorn mv haih gorngv haaix nyungc. Weic zuqc yie zipv jienv yietc nyungc se hlo jiex Ziouv Tin-Hungh nor yiem yie zoux gong. Weic zuqc nor yie nor zoux ziex nyungc gong doix-dekc. Yie maiv maaih haaix nzunc nor yie suei, maaih ziangh hoc nor yie nzaeng jaax. Weic zuqc buangh ziex nyungc kouv. Mv baac Ziouv zanc-zanc caux yie, bun yie duqv hingh. Weic hnangv naaic, yie haaix zanc buangh zuqc kouv, yie cuotv Ziouv nyei nza'hmien daux gaux. Haaix zanc Ziouv zanc-zanc bun yie maaih norm hnyouv sienx, yietc hnoi yietc hnoi bun yie sienx, bun yie maaih norm hnyouv nor kaux Ziouv liuz tengx bun yie dongh yie kouv nyei, dongh yie butv baengc, fai dongh yie dorh mueic yiem jiu-baang butv baengc, fai wuov Yo^han zuqc 12 ndaangc daanx yaac weic Ziouv. Yietc zungv naaiv deix gong nor, Ziouv Tin-Hungh yietc liuz ziangh zoux gong jiex yie, gorx-youz dorh muoz. Se gorngv yie nor Ziouv, yiem naaiv yietc zungv gorx-youz dorh muoz wuov deix yietc zungv meih mbuo nor zipv duqv njoux nyei mienh. 여러분들 위해서 예수님 보내 피 흘려서 여러분 구원했는데 Weic zuqc Ziouv Tin-Hungh zanc-zanc hnamv meih mbuo, njoux meih mbuo weic Ziouv nyei nziaamv. Yiem Ziouv gu'nyuoz maaih cong-mengh, maaih domh qaqv, yaac maaih diuh jauv, maaih nzoih nyungc-nyungc. Weic zuqc gorx-youz dorh muoz mbuo zipv duqv njoux mv gunv hnangv naaic, gorx-youz dorh muoz mbuo maaih nzauh. Weic zuqc kaux bangc meih mbuo ganh nyei za'eix, meih mbuo mv hnamv naaic hnangv naaic fai? Gorngv hungh hec jiex, 저 뭡니까? 에스더가 왕 앞에 나가는 일이 있었죠. Maaih yietc nyungc E^se^de cuotv hungh diex nza'hmien. 사는데 이제 진짜 유대인 다 멸망하게 된 거예요. E^se^de caux yietc zungv baeqc fingx Yiutai Mienh nor zuqc mietc. Mv baac dongh naaic nyei ziangh hoc, Mo^nde^kai nor cuotv hungh diex nyei nza'hmien. Weic zuqc nor E^se^de nor cuotv hungh diex nza'hmien. Mo^nde^kai nor cuotv daaih gorngv oix zuqc tov, cuotv mingh tov tengx bun. Weic zuqc nor E^se^de gorngv haaix nyungc yiem norm guoqv nor maaih leiz, weic zuqc nor la'guaih cuotv hungh diex nza'hmien nor zuqc daic guaax. Se gorngv hungh diex nor sung ninh nyei jiem biaav cuotv, wuov nzunc nor oix zuqc nor, oix zuqc daic, weic zuqc yietc hlaax nyieqc hungh diex maiv heuc yie. Weic zuqc Mo^nde^kai nor gorngv, meih mbuo maiv dungx hnamv, meih nor duqv kuh yiem, yiem mv norm zingh gu'nyuoz. Se gorngv meih nor zoux hnangv naaic, Yiutai Mienh duqv njoux ganh nyungc, weic zuqc meih caux meih nyei biaav nyuoz mienh oix zuqc mietc. Ih zanc Ziouv Tin-Hungh hnamv Ndaawitv, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh oix bun Ndaawitv zoux hungh, mv baac maaih yietc nyungc cuotv daaih. Se gorngv Ndaawitv nor longc nyungc za'eix wuov nyungc za'eix, longc nyungc za'eix nor za'gengh nor zuqc baaic njiec zuqc kouv, weic zuqc Ndaawitv kaux bangc bieqc Ziouv. Weic zuqc Ziouv Tin-Hungh zoux bun Ndaawitv mangc buatc taux Ziouv Tin-Hungh nor tengx bun Ndaawitv nor, ndaangc wuov Ziouv tengx mbuo aqv, mv nzunc nor Ziouv yaac tengx mbuo. Weic zuqc Ziouv Tin-Hungh nor oix Ndaawitv maaih sienx fim yiem Ziouv gu'nyuoz. Zien-zien nor, weic zuqc naaiv Ziouv Tin-Hungh nor zoux, Ziouv Tin-Hungh nor tengx Ndaawitv aac, mv gunv gorngv meih maaih haaix nyungc, meih nor zuqc kaux yie, yie oix zuqc tengx meih, yie oix meih zoux hungh. Weic zuqc Ziouv Tin-Hungh nor maaih maiv nyungc za'eix. Se gorngv Ndaawitv benx hungh, mv kaux Ziouv Tin-Hungh nor, wuov nyungc ziangh nor ziouc aqc. Gorx-youz dorh muoz mbuo zuqc hiuv duqv yietc nyungc. Weic zuqc Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Tin-Hungh oix ceix fuqv bun yietc dauh yietc dauh. Maiv zeiz weic meih mbuo gorx-youz dorh muoz zoux longx, fai meih mbuo zipv duqv fuqv, meih mbuo gorx-youz dorh muoz mbuo zuiz-mienh laih hopv. Mv baac Ziouv bun mbuo ceix en bun mbuo weic Ziouv Yesu njoux mbuo maiv zuqc jauv haaix nyungc, weic zuqc Ziouv maiv zeiz guangc mbuo nyei zuiz hnangv. Weic zuqc mbuo buangh nyei yietc zungv weic zuqc mbuo cuotv Ziouv nza'hmien tov Ziouv, Ziouv aac, wuov nzunc hnoi Ziouv nor ziouc oix tengx mbuo. Gorx-youz dorh muoc, Ziouv Tin-Hungh oix zuov gorx-youz dorh muoc maaih norm hnyouv nor hnangv naaic. Se gorngv gorx-youz dorh muoc mbuo zipv duqv njoux, weic zuqc nitv fatv Ziouv, nitv fatv Ziouv nor gauh nitv fatv ganh dauh. Mv gunv meih mbuo buangh haaix nyungc cuotv Ziouv nza'hmien daux gaux, Ziouv aac, tov Ziouv tengx, yaac kaux bangc Ziouv. Weic zuqc yiem Ziouv nyei nza'hmien maaih norm sienx fim, Ziouv Tin-Hungh nor tengx bun mbuo. Gorx-youz dorh muoc mbuo hiuv duqv nyei fai? Weic zuqc mbuo yietc zungv mbuo ziangh yiem nyungc za'eix. Weic zuqc ih ndorm nor yie nqoi ndienc caux bun taux gorx-youz, weic zuqc nor fin-saeng nyei dorn. O, yietc hlaax nyieqc meih nor zipv nyaanh hlaax mbu'ziex? Fin-saeng nyei dorn nor gorngv, weic zuqc yie yietc hlaax zipv duqv nor 80 ziouc. Weic haaix diuc nor fun maiv zipv, maiv zunh kuv fienx? 죄송합니다. 이런 얘기 막 뭐 다 성경학교 가야 하나 가라는지 모르겠는데. Tov zuiz gorngv nor hnangv naaic, eix leiz se mv zeiz yietc zungv mienh nor ndau wuov bieqc mingh doqc Ging-Sou nzengc. Yie nyei dorn zoux nyei gong se zoux fin-saeng. Zien-zien nor yie nor laengz zingh haic Ziouv. Fin-saeng Li Ming Zon se yietc dauh zoux bieiv yiem mbuo jiu-baang. Yietc zungv mienh nor naaic yie, wuov deix yietc zungv kaeqv mienh yiem nyeic guoqv daaih, ninh mbuo naaic, se nyungc nor fin-saeng nor, se nyungc nor, se nyungc nor mv zoux jiu-baang nyei bieiv, se nyungc nor. Maiv zeiz yie liepc. Yie oix Ziouv Tin-Hungh nor liepc. Se gorngv Ziouv Tin-Hungh liepc yie nyei dorn faaux daaih zoux jiu-baang nyei bieiv wuov nzunc hnoi, yie nor njien-youh. Wuov nyungc yie zoux nyei gong ka'lengc Ziouv zoux nyei gong. Se gorngv Ziouv Tin-Hungh zoux liepc nyei dorn zoux bieiv wuov nzunc hnoi, qiemx zuqc nor Ziouv nor liepc. Weic zuqc Ziouv liepc ganh dauh wuov nzunc hnoi, yie nor zuqc mbuoqc Ziouv nyei eix. 요즘 우리나라 저 뭡니까, 저 하여튼 그 아들 저 뭐야 목사 세워가지고 뭐 그래가지고 참 문제가 많잖아요. Ih zanc yiem naaiv mbuo nyei guoqv maaih camv nyungc, weic zuqc camv dauh fin-saeng liepc ninh mbuo nyei dorn caux daaih zoux fin-saeng. Yie nor ziangh oix duqv fuqv yiem Ziouv nza'hmien, yie hnamv nyei jauv, yie nyei za'eix fai Ziouv nyei za'eix benx ganh nyungc. Ziouv Tin-Hungh tengx bun mbuo yietc nyungc yietc nyungc, bun yie haih duqv fuqv. Leiz naaiv maiv lauh, yie nor, norm muoz-ziux naaiv dangh duqv 30 hnyangx, mbuo yie mingh taux norm dorngx zaah mangc nyei m'zing. Weic zuqc yie zuqc zaah mangc gaax nyei m'zing nor, horpc zuqc horpc zuqc norm muoz-ziux, mv baac yie maiv maaih ziangh hoc. Maaih dauh gorx-youz gorngv caux yie gorngv oix zuqc mingh zorc m'zing hnangv naaic gauh longx. 앞으로 좀 더 눈을 좀 더 쓰고 싶어. 눈이 좀 많이 이제 어두워지고 그래서. Weic zuqc nor yie oix nqa'haav longx nyei m'zing nor gauh longx. Weic zuqc yie nor dingc hnyouv mingh zaah mangc zorc m'zing, weic zuqc nor yie liuc leiz ziangh hoc. Weic zuqc yie hnamv naaiv nor za'gengh nor laengz zingh Ziouv. Yie kungx hnamv taux gorngv yie ziangh duqv taux 60 hnyangx hnangv. Mv baac dongh deix ziangh hoc yie nyei hnyangx-jeiv, Hàn Quốc mienh nor, ih zanc naaiv se, ih zanc ninh mbuo ziangh nyei maengc nor duqv taux 88. Weic zuqc nor yie hnamv gorngv yie ziangh duqv 8 hnyangx. Se gorngv yie ziangh duqv 8 hnyangx, weic zuqc nor mingh taux nor Hàn Quốc nor ih zanc nor wuov ziangh duqv 100. 여러분 그래요. Weic zuqc nor yie mv gaengh hnamv taux gorngv mbuo zuqc nor zuqc daic, zeiz nyei fai? Weic zuqc Ziouv Tin-Hungh nor gorngv caux yietc zungv gorx-youz dorh muoc mbuo yietc nyungc. Mv gunv gorngv yie zoux fin-saeng yiem Gangneim jiu-baang, mv baac yie mv zeiz yietc dauh fin-saeng longx. Mv gunv gorngv yie zoux fin-saeng nyei gong, mv baac yie se yietc dauh mienh zoux maiv longx. Se gorngv gorx-youz dorh muoc mbuo hnamv gorngv gorx-youz dorh muoc zieqv duqv njoux hnangv naaic duqv aqv. Se gorngv gorx-youz dorh muoc mbuo mv zuqc dorh ziangh nyei maengc ziangh weic sienx fim, wuov nyungc mbuo nor zoux nyei gong dorngc caux fin-saeng. Zien gorngv zien, se gorngv maaih dauh fin-saeng gauh longx daaih taux naaiv meih mbuo nor dorh meih mbuo nor, naaiv nyungc se gauh longx. Weic zuqc ziangh hoc yie ziangh, weic zuqc nor yie maiv ziangh yiem Gangneim jiu-baang, mv baac yie mingh taux Gangneim jiu-baang zunh kuv fienx, yietc nyungc yie oix yiem jiu-baang nyei gorx-youz dorh muoc, mv gunv meih mbuo oix zuqc buangh zuqc nyei kouv naanc, oix zuqc buangh mangc faaux Ndaawitv. Ndaawitv maiv ziangh weic sienx fim, Ziouv bun Ndaawitv buangh zuqc kouv, zoux bun Ndaawitv ziangh hiuv duqv Ndaawitv aac, meih oix zuqc hoqc sienx fim. Ziouv Tin-Hungh oix gorx-youz dorh muoc mbuo ziangh weic sienx fim. Se gorngv gorx-youz dorh muoc mbuo maaih sienx fim yiem Ziouv, naaiv yietc nyungc se maiv zeiz longc nyaanh, maiv zeiz mbuo nor oix zuqc ndortv qaqv. Mv baac ih zanc gorx-youz dorh muoc mbuo maiv oix ziangh weic sienx fim, kungx oix zuqc longc meih mbuo nyei qaqv. Maaih yietc nyungc longc jienv jiex yiem naaiv. Weic zuqc mv gunv gorngv haaix nyungc sic, Ziouv Tin-Hungh nor oix dorh meih mbuo gorx-youz dorh muoc mbuo bieqc ziangh weic sienx fim. Se gorngv gorx-youz dorh muoc mbuo sienx bieqc Ziouv Tin-Hungh nor tengx, Ziouv Tin-Hungh ziouc oix ceix en bun naaiv ziangh nyei maengc nor duqv fuqv en. Ziouv Tin-Hungh ziouc ceix fuqv bun gorx-youz dorh muoc mbuo. Weic zuqc naaiv dauh gorx-youz, weic zuqc nor yie heuc điện thoại mingh taux gorngv gorx-youz yietc hlaax nyieqc duqv mbu'ziex nyaanh hlaax. Weic zuqc nor naaiv deix nyaanh longc hnoi-hnoi ndau wuov longc, weic zuqc yietc dauh fin-saeng nyei dorn. Weic zuqc yie gorngv, se gorngv ziangh kungx nyanc, weic zuqc longc naaiv deix nyaanh liuz nqa'haav nor zunh wuov deix kuv fienx, zunh kuv fienx bun mienh zieqv duqv njoux yietc hlaax yietc hlaax. Weic zuqc yie gorngv eix leiz hnangv naaic se mv zeiz yietc zungv mienh nor zuqc bieqc doqc Ging-Sou. Mv baac yiem naaiv caux Ziouv caux Ndaawitv, Ndaawitv aac, meih nyei dorn, meih nyei sieqv nor zuqc zorqv mingh. Ih zanc meih zuqc kaux bangc Ziouv, kaux bangc yie, Ndaawitv aac. Mv baac Ndaawitv mv baac mv zoux hnangv naaic. Ndaawitv se yietc dauh mienh guai, gauh guai mbuo yietc zungv. Weic zuqc Ndaawitv nor zueiz jienv naaic nyiemv, nyiemv, zueiz jienv naaic nyiemv nzauh. Dongh naaic Ziouv nor zoux haaix nyungc? Dongh naaic Ziouv zoux bun nor maaih nyungc za'eix. Mbuo nyei duqv gan Ndaawitv nor, nziex duqv benx hungh, mv baac ih zanc mbuo zipv nyei se haaix nyungc? Zien-zien nor ndortv nzengc auv, ndortv nzengc dorn-jueiv nor, souv jienv Ndaawitv nyei ga'hlen nor, zoux Ndaawitv. Wuov nzunc nor Ndaawitv nor, ih zanc Ndaawitv nor nyiemv nor maiv duqv bungx nqoi nyei nyiemv. Ih zanc se gorngv Ndaawitv nor zoux dorngc haaix nyungc ninh mbuo zuqc zong Ndaawitv. Weic zuqc dongh naaic se maaih gamh nziex haic. Meih mbuo oix zuqc dorh e-fotv daaih bun yie. Ndaawitv nor daux gaux caux Ziouv, yie nor horpc zuqc zunc mv deix baeng fai? Ziouv dau, Aa, meih zunc, zunc duqv zaqc nyei, meih haih zorqv duqv nzuonx. Aa, Ndaawitv gorngv, Ziouv Tin-Hungh nor gorngv caux yie hnangv naaiv, mbuo nor lorz duqv zunc duqv zaqc. Mv gunv gorngv ninh mbuo hiuv mingh haaix diuh jauv, mv baac ninh mbuo kungx mingh hnangv. Mv baac mingh ninh mbuo maaih buangh dauh E^yipv Mienh, mienh lunx mienh. Weic zuqc mbuo siepv haic, mbuo beqv gong gau mbuo mingh siepv deix. Weic zuqc ninh mbuo nor maiv zeiz dingh jienv naaic. Weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo zuqc mingh taux haaix. Weic zuqc mingh taux mv dauh mienh lunx mienh bun njuov nyanc bun mbuo hopv. Weic zuqc mv dauh mienh lunx mienh maaih qaqv daaih. Meih se haaix dauh? Yie se E^yipv Mienh nyei mienh lunx mienh. Yie se tengx Aa^maa^lekv zoux bou. Weic zuqc yie mbuo mingh taux Ke^le^titv caux Yu^ndaa. 다윗이 시글락을 불지르고 간 사람들 찾을 수 있던 그 청년을 그다 미리 세워놨잖아요. Ziouv Tin-Hungh buov Sikv^laatv weic zuqc liuc leiz wuov dauh mienh lunx mienh zoux bun Ndaawitv nor lorz ninh nyei auv mbuo. Ziouv Tin-Hungh zoux gong hnangv naaic, Ziouv Tin-Hungh nor zungv bun mbuo hiuv duqv. Yietc nyungc yiem naaiv ih hnoi yie gorngv caux gorx-youz dorh mueic mbuo. Weic zuqc yietc nyungc Sikv^laatv, Ndaawitv buangh zuqc naaiv dauh mienh lunx mienh, I^yipv Mienh. Weic hnangv naaic Ndaawitv nor mborqv i hnoi. Ndaawitv nyei baeng 400 dauh. Weic zuqc wuov bung nyei mienh nor maaih taux 1000. Weic zuqc naaiv deix mienh nor guangc jienv biaux. Ndaawitv lorz buatc ninh nyei auv mbuo yietc zungv. Weic zuqc yie hoqc hiuv Ziouv Tin-Hungh dorh, Ziouv Tin-Hungh bun yie nor baengc longx. Ziouv Tin-Hungh zoux bun yie daux gaux bun ganh dauh, ganh dauh nyei baengc duqv longx. Weic zuqc Ziouv Tin-Hungh nor dorh yie nyei maengc yietc hnoi yietc hnoi nitv fatv Ziouv. Weic zuqc mbuo baamh mienh mbuo ziangh ei mbuo nyei eix, weic zuqc mbuo yiem naaiv nyungc eix gu'nyuoz. Yietc nyungc Ziouv Tin-Hungh nor oix mbuo nyei se, yie oix tengx bun meih, yie oix zuqc tengx bun meih. Meih mbuo oix zuqc ziangh weic sienx kuv fienx, oix zuqc ziangh weic Ziouv. Yie oix tengx bun meih mbuo hnangv haaix nor. Mv baac weic zuqc baamh mienh zipv duqv njoux hungh haic, njien-youh a'hneiv hnangv. Weic zuqc mbuo maaih zuiz, mbuo zipv duqv Ziouv guangc zuiz nor, hnangv naaic gorx-youz dorh mueic mbuo njien-youh a'hneiv, weic zuqc mbuo hiuv duqv mbuo zuqc ndortv deic nyuoqc. Weic zuqc mbuo nyei zipv duqv njoux, zien-zien nor mbuo njien-youh. Gorx-youz dorh mueic mbuo hnangv naaic nyei fai? Mbuo nor ziangh weic kuv fienx, ziangh weic Ziouv. Gorx-youz dorh mueic mbuo zuqc ziangh weic Ziouv, ziangh weic kuv fienx. Se gorngv mbuo buangh zuqc nyei sic beiv hnangv Sikv^laatv zingh zuqc buov, meih mbuo yietc zungv oix zuqc sekv, oix zuqc gueic njiec, oix zuqc ei jienv yie. Yietc zungv meih mbuo oix zuqc kuov buoz bieqc. Ziouv aac, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh bun Ziouv nyei bou buangh naaiv deix sic. Yie sienx gorngv buangh naaiv deix sic maiv zeiz mv maaih Ziouv nyei eix. Weic zuqc yie sienx Ziouv Tin-Hungh nor tengx bun naaiv norm zingh nyei douz buov Sikv^laatv, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh tengx bun dorn-jueiv auv-jueiv zuqc zorqv. Weic zuqc Ziouv aac, yie zuqc zoux hnangv haaix? Ziouv aac, tov Ziouv koi jauv bun yie. Tov Ziouv ceix fuqv bun yie haih lorz duqv buatc nyei yietc zungv nyei tov. Daux gaux tov Ziouv ceix fuqv bun yie mbuo biauv hnyouv doic, ceix fuqv bun auv-jueiv ninh mbuo yiem haaix, weic haaix diuc Ziouv dorh ninh mbuo mingh. Weic zuqc zien-zien nor ninh mbuo cuotv Ziouv nyei nza'hmien nor hnangv naaic. Mv baac ninh mbuo ei ganh nyei eix. Ndaawitv nyiemv nyiemv taux za'naaic maiv maaih qaqv nyiemv. Hnangv naaic se gorngv ganh nyungc diqv dien, mv zeiz nyiemv daaih lorz duqv buatc ninh auv dorn-jueiv. Se gorngv lorz duqv nitv fatv auv nor, wuov nyiemv nitv fatv 1 kilo, 2 kilo, fai nyiemv jienv mingh nor buangh zuqc dorn sieqv auv, Ziouv Tin-Hungh oix zuqc bun hnangv naaic. Mv baac Ziouv Tin-Hungh nor maiv oix hnangv naaic, gorx-youz dorh muoz. Maaih yietc nyungc za'eix cong-mengh gauh cong-mengh jiex mbuo baamh mienh nyei cong-mengh. Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo. Ziouv nor zoux gong. Ziouv nyei en lorz duqv buatc yietc zungv. Ziouv Tin-Hungh oix mbuo nor ziangh nyei maengc hnangv naaic. Hnangv naaic Ziouv Tin-Hungh nor zoux bun Ndaawitv nor buatc naaiv deix sic. Ziouv Tin-Hungh oix bun Ndaawitv hiuv duqv nyiemv norm hnangv zoux duqv haaix nyungc. Ndaawitv buangh zuqc naaiv deix sic nor, kungx oix zuqc longc la'bieiv zong daic weic zuqc daux gaux, daux gaux caux Ziouv. Ndaawitv nor haih lorz duqv buatc, weic zuqc Sikc^lakv Zingh zuqc douz buov mv haih yiem naaic nor ziangh, weic zuqc bieqc taux I^saa^laa^en nyei ndau. Yiem naaic gu'nyuoz maaih camv nyungc, maaih jiu-baang mienh gox, Hipv^lon, fai ndau wuov bun zingh nyeic Ndaawitv. Ndaawitv nor benx hungh. Ziouv Tin-Hungh oix liepc Ndaawitv zoux hungh, bun naaiv deix sic nor cuotv. Mbuo baamh mienh nyei hnamv kaaix nyungc Ziouv nyei hnamv. Weic zuqc mbuo ziangh, mbuo nor kungx oix ei mbuo ganh nyei eix ziangh, mbuo mv oix ziangh weic sienx fim ei Ziouv nyei eix. Weic zuqc Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc mangc buatc Ndaawitv ziangh nor kouv mv zaangc weic sienx fim, zoux bun Ndaawitv nor, zoux bun ninh ganh nyei baeng oix longc la'bieiv zong cingx daaih lorz Ziouv, weic zuqc lorz Ziouv, lorz buatc Ziouv, Ziouv nor zoux gong. Weic hnangv naaic Ziouv Tin-Hungh zoux bun Sikc^lakv Zingh zuqc buov. Hnangv naaic Ziouv cingx daaih suiv jiex Hepv^ndon. Ziouv Tin-Hungh nor benx hungh. Ziouv Tin-Hungh dorh Ndaawitv mingh taux duqv fuqv hnangv naaic. Weic zuqc nor yie ziangh, yie nor mv hiuv duqv Ziouv nyei za'eix, mv baac yie kungx oix ziangh baamh mienh nyei eix. Weic zuqc yie kaux Ziouv, kaux Ziouv yiem Aav Gukv Ndong, fai yiem Cangx Baac Nding, fai yiem Gim Zan, fai yiem Tegu. Weic zuqc nor yie buangh camv nyungc kouv. Dongh naaic yie zanc-zanc beiv hiuv duqv mbuo Ziouv nyei eix caux baamh mienh, weic zuqc mbuo baamh mienh hnamv nyei jauv zuqc guangc mingh. Ziouv Tin-Hungh zoux gong, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh bun yietc dauh yietc dauh mienh nor zipv duqv njoux yietc nyungc mbuoqc horngh. Weic zuqc mbuo jiez gorn maaih wuon baengc, mbuo mv haih koi zunh doz wuic duqv, cingx daaih zuqc koi wuic jiex online. Dongh mbuo koi wuic, Ziouv Paan Nangh 2 ziouc mienh bieqc mingh koi wuic. Se gorngv ndau wuov gapv zunv yiem mv norm biauv koi wuic nor, ndau wuov maaih taux 2000 laanh mienh hnangv. Weic zuqc yietc norm ziangh hoc nor maaih 2 ziouc mienh nor bieqc mingh muangx, weic zuqc yiem naaic gu'nyuoz, weic zuqc yie mbuo nor koi zunh doz wuic. 2776 norm dienx taaih faan bungx yie nyei zunh doz waac. Weic zuqc koi zunh doz wuic maaih 600 lengh norm dienx taaih bungx yie nyei zunh doz waac. Weic zuqc naaiv deix dienx taaih dingh, weic zuqc yietc zungv baeqc fingx nor oix zuqc bungx zunh doz waac cuotv. Ziouv Tin-Hungh ceix en bun taux yietc zungv yiem naaiv lungh ndiev nyei mienh haih muangx duqv yie zunh doz waac. Wuon baengc corona cuotv, mbuo nor faan zunh doz waac cuotv ziex nyungc waac, Zungv Guoqv, Aeng nyei waac fai dorh muoc faan waac nyei mienh gorngv mbuox yie, weic zuqc fin-saeng zunh Ziouv nyei doz, dongh ninh mbuo gorngv waac deix waac nor hinc cuotv. Weic zuqc nor yiem dienx taaih Brazil oix zoux taux yie nyei fangx nangh. Se gorngv ndau wuov zoux cuotv nor, zoux cuotv fangx nangh nor, ndau wuov qiemx zuqc nyanc camv. Weic zuqc naaiv deix mienh zoux naaiv deix fangx nangh daaih taux Hàn Guoqv nor zoux i hlaax nyieqc gong. Weic zuqc nor zoux gorngv taux zoux yie nyei fangx nangh liuz nqa'haav zoux bun. Weic zuqc naaiv deix yietc zungv nor yie mv haih nor zoux, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh hiuv duqv naaiv deix sic. Ziouv Tin-Hungh oix bun mbuo zunh kuv fienx yietc zungv yiem naaiv lungh ndiev, oix njoux taux yietc zungv mienh nyei lingh wuonh zuqc daic jienv njiec nyei mienh. Maaih nzunc yie zoux kuv fienx nyei gong yiem Meiv Guoqv, nqa'haav yie dingh liuz yie oix mingh taux Hàn Guoqv. Weic zuqc nor ninh mbuo gorngv yaac zuqc mingh taux Ndutv, yiem Brazil mingh taux Ndutv nor za'gengh nor faatv. 저 뭐 LA로 한국 독일로 한국 가깝더라고요. It's much closer to return Weic zuqc yiem Brazil mingh taux Đức nor, fai mingh taux LA nor yaac fatv. 난민들 위해서 모임을 가졌는데, 우크라이나 난민 위해 모임을 가졌는데. So when I went to Germany, Weic zuqc nor yie mingh taux Đức nor, mingh taux buonc wuov deix mienh zuqc doh naanc yiem Ukraina taux. Weic zuqc yiem Đức nyei gorngv taux ih hnoi se duqv zuqc mbiungc ziangh hnoi. Fin-saeng Ong Yong Sin nor gorngv yiem Đức nyei, weic zuqc nor taux naaic nor lungh nor nzueic. Wuov deix mienh zuqc buangh zuqc kouv, Ukraina nyei mienh. Weic zuqc nor baaux nzung nyei mienh baaux nzung orn ninh mbuo nyei hnyouv dongh naaic, yaac maaih wuov linc sin. Weic zuqc ninh mbuo oix mingh taux Hàn Quốc, mingh taux gapv jienv korv-wuic, mv baac ninh mbuo nor mv maaih nyaanh. Weic zuqc nor ninh mbuo maiv maaih za'eix cuotv guoqv. Mv baac oix zuqc zoux hnangv haaix nor, mv baac liuc leiz duqv nyaanh, ninh mbuo yaac mingh taux juangc jienv koi lungh ndiev mbuo. Weic zuqc ninh mbuo nor duqv zipv zingh nyeic. Zien-zien nor ninh mbuo nor njien-youh a'hneiv. Mv baac ziex hnoi ziex hnoi ndaangc ninh mbuo coqv daaux nzuonx. Zien-zien ninh mbuo nor oix ziangh weic kuv fienx. Maaih dauh dorc muoc faan waac, Hàn Quốc nyei waac. Hàn Quốc nyei waac nor, ndau wuov za'gengh nor faan duqv longx. Orv, weic haaix diuc fun meih se yiem Ukraina guoqv, mv baac weic haaix diuc meih nor nzoih hnangv naaic? Mv dauh dorc muoc gorngv, Ziouv Tin-Hungh nor tengx bun. Dongh naaic maaih mienh camv nyei baeqc fingx gapv zunv ninh mbuo yiem longc Ziouv nyei doz orn ninh mbuo hnyouv, bun ninh mbuo duqv orn hnyouv. Weic zuqc maaih mienh camv, weic zuqc ninh mbuo buangh zuqc ndortv guoqv, ninh mbuo duqv muangx kuv fienx. Ih zanc leiz-baaix dorngh yiem Frankfurt nor tengx bun yiem naaic hungh diex Đức yiem naaic haih wuov tengx jienv zoux naaiv deix gong. Weic hnangv naaic dongh wuov ndortv guoqv nyei mienh, wuov deix mienh taux mingh taux Frankfurt jiu-baang. Weic zuqc ninh mbuo nor maiv zeiz kungx yiem taux gapv jienv gorx-youz dorc muoc. Gorx-youz dorc muoc mbuo tengx bun ninh mbuo maaih dorngx yiem. Ziouv Tin-Hungh nor zoux bun ninh mbuo. Maa gorngv caux dorn, bun maa nyanc norm mueic nyei dorngc duqv nyei fai? Maiv zeiz maa oix nyanc nor, ndo wuov oix nyanc, oix bun taux ninh nyei maa oix bun nqoi cuotv, weic zuqc mbuo hnangv fu'jueiv. Gorx-youz dorc muoc mbuo, meih mbuo fongc horc yaac longx. Mv baac gorx-youz dorc muoc mbuo dongh hnyouv caux Ziouv nyei hnyouv, hnangv naaic gorx-youz dorc muoc mbuo zunh kuv fienx. Hnangv naaic Ziouv Tin-Hungh zoux gong jiex gorx-youz dorc muoc mbuo zipv duqv njoux. Maaih mienh camv nyungc Ziouv Tin-Hungh oix gorngv caux gorx-youz dorc muoc mbuo. Maaih camv nyungc Ziouv Tin-Hungh oix zoux bun gorx-youz dorc muoc mbuo longx, weic zuqc gorx-youz dorc muoc mbuo zipv duqv Ziouv Yesu nyei nziaamv. Hnangv naaic mbuo oix zuqc ziangh kungx lorz nyanc lorz hopv maaih haaix nyungc eix leiz? Yie nor mv zeiz kungx gorngv meih mbuo maiv dungx mingh zoux gong, maiv dungx lorz nyanc. Yie nor maiv zeiz gorngv maiv dungx maaiz biauv yaac mv dungx maaiz cie. Gorx-youz dorc muoc mbuo oix zuqc hungx Ziouv nyei hnyouv nor hungx nzuonx Ziouv bung. Ziouv Tin-Hungh ceix en bun mbuo zipv duqv njoux, zien-zien nor mbuoqc horngh. Ziouv Tin-Hungh ceix en bun mbuo. Ih zanc hnangv Ziouv Tin-Hungh nor dorh Ndaawitv benx Ziouv nyei bou. Ziouv Tin-Hungh nor hiuv duqv meih mbuo mau mv maaih sienx fim. Ziouv Tin-Hungh oix dorh gorx-youz dorc muoc yiem Ziouv nyei eix gu'nyuoz, weic zuqc mbuo corc oix ziangh ei ganh nyei eix maiv suiv. Weic hnangv naaic yie oix meih mbuo yietc yiem gorx-youz dorc muoc mbuo, oix meih mbuo oix zuqc ei Ziouv nyei eix. Ziouv aac, tov Ziouv dorh yie, tov Ziouv dorh yie yietc nyungc yietc nyungc bun yie zunh kuv fienx. Ziouv tengx bun yie daux gaux, yie oix fu-sux Ziouv, yie oix zuqc nitv fatv Ziouv. Ziouv aac, yie oix zuqc yie zipv duqv njoux. Se gorngv ziangh hnoi yie kungx ziangh yiem norm baamh gen, taux ziangh hoc daux gaux, taux Dingh Gong Hnoi nor kungx oix njormh. Maaih ziangh hoc nor mv oix njormh. Mv baac ih zanc gorx-youz dorh muoc mbuo oix zuqc lorz buatc taux Ziouv Tin-Hungh nyei hnyouv, oix zuqc ziangh weic kuv fienx. Meih mbuo oix zuqc fongc horc bun Ziouv, weic zuqc zoux Ziouv nyei gong, oix zuqc doqc Ging-Sou, oix zuqc muangx Ziouv nyei doz. Mbuo buangh nyei sic mbuo maiv dungx kungx zueiz norm dorngx, oix zuqc gorngv taux Ziouv Yesu. Mbuo sienx Ziouv Yesu nor maaih njien-youh ndongc naaiv, weic zuqc mbuo nor cong-mengh, mv baac mbuo maiv zipv duqv njoux. Naaiv za'gengh nor korv-fiqv duqv ndongc haaix. Zipv duqv njoux, daaih maah faaux duqv tin-dorngh, Ziouv Tin-Hungh ceix en, zipv duqv njoux hnangv haaix, Ziouv Tin-Hungh oix zoux naaiv deix gong jiex daaih maa nyei maengc. Hnangv naaic gorx-youz dorh muoc mbuo oix zuqc ziangh weic Ziouv nyei hnyouv. Gorx-youz dorh muoc mbuo aamen nyei nzunc, meih mbuo oix zuqc ziangh hnangv naaic. Zien-zien gorx-youz dorh muoc mbuo zoux bun ganh dauh maaih njien-youh orn-lorqc. Yiem naaic yie nitv fatv Ziouv. Ziouv tengx bun yie ziex cin ziex waanc nzunc. Zien-zien yie mbuoqc horngh gorngv ganh nyungc. Weic zuqc Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv, hnamv gorx-youz dorh muoc. Ziouv Tin-Hungh njoux mbuo. Ziouv Tin-Hungh oix mbuo ziangh nyei maengc duqv fuqv, dorh bun mbuo nyei maengc duqv njien-youh orn-lorqc. Ziouv Tin-Hungh a'hneiv. Ziouv Tin-Hungh longx hnyouv taux Ziouv nyei en bun mbuo haih zipv duqv. Ih zanc mbuo oix zuqc lorz taux Ziouv Tin-Hungh nyei hnyouv, bun mbuo buatc taux Ziouv Tin-Hungh nor oix mbuo nyei se haaix nyungc, oix buatc oix Singx Lingh nyei se haaix nyungc. Weic zuqc mbuo oix zuqc longc mbuo nyei hnyouv fu-sux Ziouv, fai mbuo fongc horc mbuo nyei maengc bun Ziouv. Yie sienx gorngv Ziouv nyei en buangv yiem taux meih mbuo nyei hnyouv. Gorx-youz dorh muoc mbuo aamen. Gorx-youz dorh muoc mbuo maiv dungx mbiaatc. Oix zuqc nitv fatv hungx Ziouv wuov bung. Meih mbuo oix zuqc hungx mingh yietc cau yietc zaux. Mv gunv gorngv mbuo maiv cau duqv hnangv Ndaawitv, baac nitv fatv, nitv fatv, mbuo nor gauh nitv fatv gauh duqv en camv. Mv gunv gorngv mbuo maiv zoux haaix nyungc duqv, mv baac Ziouv Tin-Hungh zoux gong. Yie nor laengz zingh Ziouv, Ziouv Tin-Hungh ceix en bun nyungc-nyungc. Naaiv se fuqv hlo jiex. Aamen. Gorx-youz dorh muoc, zien-zien mbuo nor zipv duqv Ziouv nyei en hlo jiex. Yie sienx gorngv mbuo nyei hnyouv nitv fatv Ziouv, gorx-youz dorh muoc mbuo ziouc zipv duqv nyungc-nyungc fuqv. Zien-zien nor laengz zingh gorx-youz dorh muoc.